le jeteur d'épervier. De loin, j'apercevais comme une forme humaine, noire et gesticulant d'une étrange façon, en marchant au milieu de l'eau. J'eus le frisson. La mort s'offrait là-bas à quelques veuves en peine. Et, longeant la rivière à travers le brouillard, je courais pour tâcher de sauver le pauvre être, lorsqu'au lieu d'une femme en deuil, je vis un prêtre pêchant l'épervier, sans rabat le gaillard. Souple et fort, point tendu, à pleine corde, floc, ils le déployeront tout entier d'un seul bloc. Quant au bal, ses dents n'avaient pas l'air d'y mordre. Les coups se succédaient en tous sens, à foison. À peine s'il avait dépoché son poisson, qu'il relançait plus loin son filet, sans le tordre. Un clignotement frais luisait les cieux sans voile, et longtemps je suivis près de l'eau, les doublant, le grand fantôme noir au grand épervier blanc, qui semblait maintenant pêcher dans les étoiles.